Fan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad, rhywbeth rhyw chydig bach wahanol ar y llwyfan fan hyn ar hyn o bryd. Cneifio Gwellau Traddodiadol o Wyn. Ac mae hwnna yn taflu nôl ni mewn hanes i'r adeg lle oedd pawb ar ôl Cneifio'r defed, mynd ati Cneifio'r Wyn yn nes ymlaen yn y tymor. Ac mi welwch chi sawl arddull yn cael ei arddangos o fan hyn, ond yn sylfaenol, 12 munud sydd gennyn nhw i fynd rownd yr Wyn yma a chneifio'r glân i ffwrdd. Dydy y glân yma ddim yn dod i ffwrdd fel cni, mae'n dod i ffwrdd fel darnau, achos Wyn ydyn nhw, a dyma'r tro cyntaf ydyn nhw gael eu cneifio yn eu bywydau. Pwy sydd wrthi yn cystadlu? Wel, yn gyntaf, mae gennon ni Owain Jones, ac wedyn wrth i ochr o, mae Susie Parish, Thomas Meirio Jones, ac wedyn Deio Jones wrth i ochr o, a mae'r ddau yna yn ddau frawd, a mae hwn yn rhywbeth hanesyddol i'r sioe fawr, deud y gwir, a mi wna i gyfeirio a esbonio at hynny yn y man. Wedyn, mae gennon ni Richard Till, wedyn, y chwedlonol Gwynros Jones Hendredolwydd Elan. Ac wrth i ochr o, Emlyn Roberts o Rhydymain, wedyn Robert Edwards o Fawddwy, Reinald Hughes, wedyn Elgar Hughes, ac yn y pen draw, Meirion Jones. Rwan, beth sy'n ddifyr fan hyn? Chi wedi clywed yr enw Jones ar hyd y carled y restr yna. Wel, mae Deio a Thomas yn fab feibion i Meirion, ac mae Meirion yn fab i Gwynros. Felly mae gennych chi dair cenhedlaeth o gneifwyr gwella yn arddangos i crefft ar y llwyfan yma ar hyn o bryd. A dwi ddim yn gwybod pa mor bell yn 80au mae Gwynros Jones, ond mi ddylai fo fod yn falch iawn o y ffaith bod o'n gallu sefyll fyny fan hyn, cystadlu efo dwy genhedlaeth arall o'i deulu. Mae o'n beth gwych i weld yma ar lwyfan y sioe fawr. Cneifio ei hun yn rhywbeth traddodiadol, gwelleifiau yn cael ei gwneud yn benodol ar gyfer y grefft gan gwmnïau fel Burgon and Ball. Mae yna welleifiau ar gyfer gwahanol ardaloedd i'w cael. Allwch chi brynu gwella hiraethog, allwch chi brynu gwella wddyn, os allwch chi ddod o hyd iddyn nhw, dwi'n credu erbyn hyn. Mae rhywbeth hanesyddol ydy'r heini, ond maen nhw yn bethau prin ac yn bethau gwerthfawr iawn. Ac mi oedd yn had yn un o'r cneifwyr yn ei amser ac yn cneifio gyda gwellau arbennig. Felly, 12 munud i gneifio oen ydy'r gamp, a wrth gwrs yr her ydy bod mor daclus a sy'n bosib yn 12 munud yna o amser. Sut mae'n edrych lawr rhes ar hyn o bryd? Cneifio taclus iawn i fyny ac i lawr yr rhes. Dyma chi olwg fanna ar ystodiau dwytha. Fan hyn, pwy sy'n gennon ni yn fanna rwan? Ai Deio Jones oedd hwnna, Reinald Hughes ydy hwn yn mynd rownd yr ail ochr yma ar hyn o bryd. Robert Edwards wrth i ochr o yn dal ar yr ochr gyntaf. Cneifio ar hyd yr asenau. Mae nhw arfodau ydy'r trawiadau yna'n cael ei galw. Ac mae yna lot o hanes yn cael ei arddangos yn fan hyn. Dyma chi Elgar Hughes yn hamddenol braf yn eista ar ei fainc yn cyflawni'r grefft. Mae braf iawn gweld hyn yma yn y sioe fawr a hir y parhaid y traddodiad yma. Mae o bron iawn yn unigryw drwy'r byd ac yn werth i gadw mwyn cael ei weld yma. Ac dyn ni nawr